Ya wis, enggak apa-apa. Terus masnya nggak ngerokok, alhamdulillah. Ngerokok? Di sini ya. Ya iyalah di sini ini kan. Mas, nanti kalau umpamanya mas yang ngerokok, Ya, jangan di rumah. jauh dari baby. Iya. Terus kalau mau gendong dia, pastikan mas ganti baju ataupun mandi. Jangan habis ngerokok nggak ganti baju, ini megang bayi. Itu nggak baik. Iya. Nah ya. Terus nanti kalau ada yang jenguk-jenguk di rumah, jenguk mamanya, bayinya jangan. Kadang orang tuh di luar nggak ngerti kan, ah, ini bawa nanti nulari si adik, bawa anak batuk pilek, nah gitu ya. Kalau dibilang pelit-pelit lah, aku ngandung 9 bulan operasi meneh, kok pikirin nggak sakit operasi, no kan? Aku larang iki bre. Itu karena kalau sumpahnya nanti dia sakit, yang repot kita sebagai orang tua, bukan mereka. Ya mereka senengnya, wih gemul ya, gini-gini oh. Dipegang lagi pipinya, cemul-cemul lah bes, jangan. Ya, itu ya. Jadi nggak apa-apa dibilang pelit, nggak masalah. Yang penting anakku sehat, gitu ya. Nah, karena kan ini masih baru lahir. Kecuali Yo. Udah ini baru nggak apa-apa gitu ya. Yes, terus jangan lupa posyandu ya. Itu aja sih ininya tipsnya kalau umpamanya untuk perawatan bayi biasa nanti sama Bu Bidan ya. Iya. Itu yang penting itu aja. Ya karena sering jumpa pasien itu gitu Bu, nanti 10 hari di rumah dirawat lagi bayinya ternyata batuk pilek dan sesak nafas. Jangan pakai anti nyamuk bakar. Ya, ya pokoknya asap-asap jangan masuk ke dalam rumah. Kalau bakar-bakar, kalau bisa pun bakarnya agak jauh. Yang penting anak jangan biar paru-parunya tuh bagus. Terus kalau bedong boleh tapi jangan betulnya nggak boleh ini ya. Dikhawatirkan nanti kalau kenceng kali sesak dia Bu. Nah, jadi kalau gedong boleh tapi jangan terlalu kenceng gitu ya. Terus jangan dikasih bedak-bedak ya. Ini sering tanya, dokter kenapa nggak boleh kasih bedak? Ya, karena kan gini, itu nanti dulu anakku dikasih nggak apa-apa loh dok ini. Iya, tapi kami ini di penelitian tuh beberapa kasus itu, jumpa bayi itu mengalami sesak gitu, infeksi di paru itu gara-gara itu, gitu. Karena kan dibedai masuk, lah itu kan bedak pasti dari zat ini kan. Bedak baby itu ya Pak ya? Iya, gitu, iya. Gak usah pakai bedak. Kalau umpamanya pakai lotion aja boleh, enggak apa-apa. Itu ya. Nah, terus jangan kasih madu ya. Ya, nggak boleh. Ya, belum waktunya. Nanti udah 1 tahun baru boleh. Ya, itu aja sih ininya ya. Kalau ini gini, bedongnya jangan terlalu ketat. Gurita juga, gitu ya. Terus